Ghulâ carèta'aghi. Dan ghulâ para rabu sekitar kèngèng 20 arèyan dâri mangkèn katamoyan. Dâri ka'dimma? Bondowoso. Ka compo', cuman ta' tapangghi karna ghulâ ampon berangkat kol 8, tamoy nèka sekitar dhuhur dâpa' ka compo'. Ghi' lagghu para rabu, karna ghulâ dâpa' kol 2 malem, akhèrra ghi' lagghu èpangghi bi' dân ghulâ la apolong bân tamoy sè laèn. Dhibi' ghulâ ètanya'aghi, ètanya'aghi dâ'-adâ' polana nèka molaè bâri'. Sè dâri Bondowoso èngghi. Èngghi, Kèyaè. Manabi bâdâ kasokanna, anu, Kèyaè, sè laèn tanya'aghi ka adâ', tèghâl ghulâ dâggi' di-budi bisik-bisik, "Lha, lha, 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 aotangnga pèssè cang ghulâ." Bâ matan bâ ètanya'aghi bânnya' orèng, pas mènta dâggi' di-budi. Iyâ, tamoy sè laèn bi' dân ghulâ ètanya'aghi dâ'-adâ' para rabu. Tamoy sè laèn molè kabbhi, karè nèka ta' molè, èngghi bâghi jadwal bi' ghulâ. Manabi masangnga jadwal ajunan, pas ajâwâb, "Bhunten, Kèyaè, bu, ngènjhâma pèssè ongghu cang ghulâ." Napa kasokanna ajunan bi' ghulâ? "Bhunten, Kèyaè, dân ghulâ kèng niyat tasakkuran." "Oh, alhamdulillah, salamet pèssè rè cang ghulâ." "Tasakkuran kadhi napa?" "Dân ghulâ, Kèyaè, ri'-bâri' niyat usaha atro ajhuwâlânna. Kèng dân ghulâ nèka bingong, tempat sè rapa' nèka è ka'dimma untuk abângon toko, bân napa sè èjhuwâlâ kèra-kèra." Dâlem kabâdâ'ân bingong ka'dinto, Kèyaè, dân ghulâ pas amèmpè, è lem mèmpè pas èrabui ajunan. Lha, jin sè kemma sè aropa engko' cang ghulâ. La dhâddhi ap-sa'ap ghulâ la. Lantar katèdungnga orèng apa? Terros, la ajunan è lem mèmpè pas aberri' petunjuk, Kèyaè, tana nèka sè èpakon bângon, pas nèka sè èpakon jhuwâl. La bi' ghulâ pas èkalako nèka, Kèyaè, tana nèka ongghu sè èbelli, èbângon, pas sè èpetunjuk ajunan sè èjhuwâl. Alhamdulillah, Kèyaè, ghu ta' pas sukses mangkèn, Kèyaè. Kasokanna Allah, kabhârengngan idinna Allah. Ètoro' ponapa sè èbâli sampèyan è lem mèmpè, ghu ta' pas sukses, pas mangkèn hasèl. Dhâddhi ka' kanto ghulâ mangkèn kèng niyat tasakkuran dâ' ajunan, pas makalowar amplop bâdâ pèssèna, pas tebbel ka' èngghi. Polana ghulâ ta' endâ', ghu ta' pas èpaksa, Ka'. Èpaksa pas èsabâ' kassa' dhibi'. Iyâ, jhâ' rèng orèng amaksa, Ka'. Tako' pas ta' saè kassa', èngghi ghulâ makala, Ka', èngghi. Mon pas bânnya' sè mèmpè nga' nèka para rabu, apa? Lagghu ghi' lagghu pas dâteng dâri Ghârung rè ka roma. Rè pas ka roma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'dimma?" "Ghârung, Kèyaè." "Manabi masangnga jadwal ghi?" "Bhunten, Kèyaè." "Parlo napa, Lè'?" "Ghulâ mènta pertanggungjawaban, Kèyaè." "Pertanggungjawaban napa?" "Ghulâ amèmpè du kalè, Kèyaè." Yâ, bi' ghulâ tèngghu, mon sè ngoca' nèka omor 20, ghulâ jâwâb sanèka, "Walid na' Dewi boleh?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Kyai Haji Adnin Muhammad. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Al Fauzu wal Wari, dâ' sadhâjâ kaluwargaèpon jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi jhughân seluruh jajaran dari tenaga pendidik dan dewan muallim dari Pondok Pesantren Al-Fauzu wal Wari jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Kiai Haji Nurul Yakin, pengasuh Pondok Pesantren An-Nafi'iyah, Kiai Armin Fani, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatus Sibyan, Kiai Muhammad Riyadi, pengasuh PPTQ Raudhatul Jannah, Kiai Muzakki Aminullah, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Mubtadi'in, Kiai Nizam selaku takmir Masjid Nurul Jadid, jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Hadin Modai, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon Ibu Hajjah Juhairiyah, juga Abah Haji Ahmad Newar Abidin, selaku pemangku atau kepala desa Bindeng, kepala dusun Garung, èngghi ka'dinto Bapak Aswari, bân sadhâjâ panitia penyelenggara Haflatul Imtihan wal Ikhtibar. Nyo'on sapora, jhughân ta' bisa nyebbhut tong-sèttong. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Nyo'on èdhi è attas, Kiai. Oh, empon, jhâ' la padâ pemain, Kiai. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, langkongèpon apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn dâlem kabâdâ'ân to'at. Mon mandhâr ta' coma apolong è Garung, tapè sampè' ka akhèrat pagghun asareng para kiyaè, para ghuru. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ ngaghungaghi, ada beberapa hal dâri kaulâ bân ajunan makhlukka Allah sè anyama manossa. Ada beberapa hal sè ètangghung sareng Allah, dan ada beberapa hal sè ka'dinto tangghungnga kaulâ ajunan dhibi'. Manossa nèka bâdâ sè ètangghung sareng Pangèran para rabu. Bâdâ bhârâng nèka ta' ètangghung, tapè ghulâ bân ajunan kodhu usaha. Sè partama, ponapa kaulâ bân ajunan sè ètangghung bi' Allah? Kaulâ bân ajunan matè odi' nèka tangghunganna Ghustè. Ghulâ bân ajunan ta' ro'-noro' nèka. Mangkana ayatta, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Lah, kalimatnya menggunakan khalaqa, ca'èpon ulama ahli bahasa, khalaqa bân ja'ala nèka ta' padâ. Dhâddhi, bahasa Arab ka'dinto para rabu, meskipun khalaqa bân ja'ala padâ adhâddhiyaghi, tapè khalaqa nèka merupakan hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala sè tor kadhâng è dhâlem bab masalah sè berkaitan kalabân khalaqa, manossa nèka makè usaha ta' bisa para rabu. Dhâddhi, bahasa Arab nèka unik, nga' nèka. Bahasa Arab nèka tor kadhâng bâdâ kalimat yang muradif, bâdâ musytarak. Padâ bi' kalimat, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." "An-nikahu sunnati," akabin jhâ' tang lalampan. "Faman raghiba an." Raghiba an nèka ma'nana bânnè ta' endâ', tapè bâji'. Dhâddhi, raghiba nèka mon èghândhèng bân an ama'na bâji', raghiba nèka mon èghândhèng bân fi ama'na senneng. Dhâddhi, mon bâdâ orèng adhâbu, "Ana raghibun fikah," ghulâ senneng ka sampèyan. Kèng mon "Ana raghibun ankah," dhâddhi raghib kèng akhèrra an bân fi nèka ma'nana bisa laèn para rabu. Dhâddhi, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nèka bânnè ta' endâ' ka parkabinan sè ta' èako ommat, tapè bâji' ka parkabinan. Masalah kèng ta' akabin nèka ta' ponapa, rèng lakè' ta' endâ' abinè ta' napa. Kan bâdâ biyasana rèng lakè' ta' endâ' abinè, kan, ghi? Ta' napa, bâdâ rèng lakè' soro abinè ta' endâ', lo' napa, kor ta' bâji'. Kèng karo ghulâ bâghetton, mon bâdâ rèng bujang soro abinè ma' bisa ta' endâ', jhâ' ghulâ sè andi' binè terro abinèya polè. Dhâddhi, arapa jhâ' engko' normal, yu? Yâ enten mon lakè', mon binè' kan laèn, Ka'. Mon binè' nèka ta' padâ bi' rèng lakè'. Mon binè' nèka, hadirin, tor kadhâng sè lakè' sèdhâ bhâi, ampo ta' ghellem alakè polè. Ngghi, Bu'? Kadhâng ta' dhâddhi, Lè', enga' ka ka' towana sanèka biyasa. Lah, ngghi, karna sè èpakadâ' nèka parasaan, mon rèng binè', parasaan. Tor kadhâng makè la bâdâ rèng mènta sè èpakadâ' ana' bânnè abâ'. Kor siap nèser ka ana' ghulâ empèyan, yâ torè. Kèng mon ta' siap nganggep ana' ghulâ padâ bân ana' dhibi', sapora ta' la'-sella'a. Kan dâ' iyâ mon rèng binè'. Dhâddhi makè sè lakè' matè tor kadhâng soro alakè polè ta' endâ'. Kèng mon tang kanca rèya, Bu'. Mè' pas sè binè' matè ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' odi'. Nah. Sè penting sehat, yâ, kok. Panèka. Mon lakè' nè. Kaulâ toman tapangghi bân sèttong rèng lakè' matè binèna, pas curhat ka kaulâ, "Kèyaè, abu, mellessa rèng lakè' nèka mon èdina matè bi' binè. Kaulâ toman èdina matè bi' embu' sossa, kèng mon mellas adâ' ghân èdina binè mangkèn. Pokok mon binè matè nèka alam rassana atèkep." Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Mangkèn la abinè polè, Ka'?" "Èngghi, Kèyaè," ko. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Mangkèn pagghun atèkep, Ka'?" "Abukka', Kèyaè," ko. Alam, alam. Lah, makanya, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Khalaqal mauta wal haya. Ka kanto kaadâ'ân, sè è bâbâ ma' lè nèngalè. Torè, karna mon è bâbâ tengnga'anna sampèyan rajâ, pas. Kanto. Dâ. Torè, lagi kaadâ'ân ta' napa. Terros. Terros. Terros kaadâ' kabbhi. Terros. Mon korang dhâggi' ngallè ka attas polè. Dhâddhi antarana matè bân odi', ka'dinto kaulâ bân ajunan manossa para rabu. Nèka tor kadhâng usahana kaulâ bân ajunan nèka sia-sia. Apa napa? Urusan matè, urusan odi' ampon ètangghung sareng ajunanèpon Ghustè. Kan bâdâ tor kadhâng orèng tabra'an, polana pendarahan dhuli èghibâ ka roma sakè' pola mè' ghi' odi'. Dâpa' ka roma sakè' èambâ' malaèkat maot. Pan dâpa' matè pas kèng tar matè ka roma sakè' tor kadhâng. Kan bâdâ kan ghi? Tor kadhâng manossa nèka para rabu. Ghi' ngodâ ta' sakè', ta' andi' panyakèt, matè mendadak. Terkadang towa sakè' sara ètè'-dântè' ta' lem matè. Apa tinggal jhâ' cekkel. Ghu-lagghu matè dhibi' kala. Tapè urusan matè terkadang ta' maso' akal, bhender? Ta' maso' akal. Apa napa? Karena matè bân odi' nèka bânnè urusanna kaulâ ajunan, tapè urusanna Ghustè. Makana neng ayat laèn Allah nèka adhâbu, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Mon bâdâ sè atanya ka sampèyan yang berkaitan kalabân ruh, sè berkaitan kalabân masalah nyabâ nèka la, "Qulir ruhu min amri rabbi," kabâlâ erroh nèka urusanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa nèka ta' èberri' èlmo kecuali sako. Pon, sèttong masalah odi' matè nèka kasokanna Ghustè. Sè nomer duwâ', para rabu, Allah yang menjamin rizkinya manusia. Rizkina manossa nèka sè nantowaghi Ghustè. Mangkana Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ sè aghâremmet è bhumè. Sabâgiyân mufassir adhâbu, para rabu, ad-dabbah nèka bânnè coma hewan, bukan cuma hewan yang melata, tapè termasuk manossa kaulâ bân ajunan nèka termasuk ad-dabbah, sehingga sadhâjâ manossa nèka rizkina ètangghung bi' Ghustè. Mangkana rizki nèka tor kadhâng ta' padâ bân lako. Ta' padâ bân lako, tor kadhâng bâdâ orèng lakona sara, ollèna, bâdâ tor kadhâng lakona dhemmang, ollèna bânnya'. Nyopet. Bukan bânnya' ollèna. Èngghi, kan? Dhâddhi, rizki nèka para rabu ta' bisa ècok-cocokkaghi bân lako. Karna bhidhâ antara lako bân rizki nèka ta' padâ. Mangkana dhâbuna Allah neng hadis qudsi, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Kakè jâ coma lako, hasèlla jâ engko'. Mangkana jâ' ghetton sampèyan, orèng nèka makè lakona abhâreng, pèssèna ta' padâ. Juwâlna padâ, ollèna laèn. Serrèng ghulâ madâpa', è mabârâ' ajhuwâl bakso bisa mellè sapèda, è matèmor ajhuwâl bakso sapèdana nangghing juwâl. Ghemmet bân dâlmo dâlla tanoro'. Maka padâ jâ' lakona padâ, sè èjuwâl padâ, kennengnganna arampak. Karna rizki nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ bân ajunan coma alako. Mangkana ta' padâ. Bhender? Mala bi' ulama ahli tasawuf ghi' èbâghi duwâ' polè. Rizki nèka ca'èpon makomma bâdâ duwâ', bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid. Bâdâ manossa nèka para rabu kodhu usaha ghâllu mon terro ollèya, mon terro bi' Allah èberri'â. Bâdâ orèng nèka ta' osa usaha bi' Allah èyatorè dhibi'. Sè kodhu usaha ghâllu bâru' bi' Allah èberri' sèra, tingkatna ghulâ bân ajunan. Allah sè nangghung rizki, tapè kodhu bâdâ sabâb ghâllu. Napa sabâbbhâ? Alako. Bâdâ ta' osa alako, ta' osa nyarè. Bi' Allah langsung èyatorè. Sèra. Para kèyaè nèka, nèka. Dimma bâdâ kèyaè ngala' derrep? Wah, iko. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Tèngghu. Dâlemma rajâ, sakola'na rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, binèna. Sapa ngoca'? Terros-terrossaghi rèng dinna' dâ. Abâ kan èngghi kèyaè, ghu alako kèyaè. Nèka tajrid ca'èpon. Jhâ' nèndhâ ghulâ bân sampèyan. Abâ' ghi' jhâ' kèyaè nèka bânnè masemma' ka rizki, tapè masemma' ka sè andi' rizki. Kol 3 malem ro jâgâ kèyaè. Tahajjud sampè' sobbhu. Terros molang sampè' pokol 7. Terros duha, molang polè sampè' pokol 9. Paya asarèna. Pan asarèna pas tok-tok-togan. "Assalamualaikum," sè lakè' ngèbâ amplop, sè binè' ngèbâ bherrâs. Asarèna ngèbâ'âghi bherrâs. Mon sampèyan jhâ' nèndhâ. Mon pas sampèyan tèdungnga kol 8 pas bâdâ tok-tok-tokan, jhâ' kor bukka' tèngghu dâri jendela ghâllu. Ajhu anggotana Bank Mekar, yu. Ghukèt samènggu 50 dâpa' bâgiyânna tagiyan. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan katamoyan, jhâ' ngabhunga ghâllu bânnè aberri'â, naghi otang, coba. Apa-napa, makomma ta' padâ para rabu, laèn. Èngghi, kan? Laèn, ta' padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon la kadhung nèka nè, sapora. Aèng Abil Lais, èngghi. Nèka nè. Nèka Mon ètegghu' dhâghâng nèka 3.000 nèka. Kèng mon ètegghu' kèyaè nèka 100. Maèn labâna bi' dhâghâng 3.000 mello sè ngèbâ dâri pasar. Kèyaè bâdâ sè ngatèngngaghi bâdâ è dâlem. Kèng mon ètegghu' kèyaè 100. Sapora kèyaè, ana' maèn bal lem-malem bâri' dâpa' ka roma pas ngacamong akantha kadhibi' pas aghulubuk naghin talè'è kèyaè. Tako' kèng kasètanan nyo'on barokana kèyaè. Pas èmokka'aghi bi' kèyaè. Marè ngala' pas èca'-maca'aghi. Yâ kan rahasia sè èbâca ro, Ka'. Yâ mon èpakajâ kan sampèyan lo' mènta maca dhibi'. Nèka rahasia perusahaan ta' nèng la-bâlâ nèka. Marè èbâca bi' kèyaè pas èsarèpo. Èsarèpo, è bâdâ remma, ta' la bhender. Marè èsarèpo kèyaè pas adhâbu, nèka, dhâ'âraghi, maca bismillah tello kalè, maca sholawat 1000. Jhâ' anyabâ. Apa? Matè. Mè' matè jhâ' karo maca sholawat 1000, Bu. Sholawat 1000 dâ' iyâ maca dâ' iyâ bâriyâ. Parèngaghi, "Ghi, Kèyaè, sakalangkong, nyo'on èdhi langsung ghubâr, Kèyaè." Salaman, 100. Èsarèpo sakalèyan, bârâmpa? 100. Ajâ mon sè acabis kasorang, mon sè acabis kaduwâ ngèbâ bhâreng, bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem sèketan, Bu. Èpèsa duwâ'. Sè marogi ka kèyaè nèka, kopi abi' du gelas pagghun ollè 100. Lèman para rabu, abu kalaggu'na ghi' bu-sobbu. Tok-tok-tokan polè. Sèrem, yâ. Ghulâ sè bâri', Kèyaè. Oh, ana'na sè èngghi, Kèyaè. Bâ ma' abâli kèng ta' saè, ghi. Alhamdulillah, jhudhu, Kèyaè, saè, Kèyaè. Ma' abâli polè. Ta' langkong, Kèyaè. Nyo'on kancèngaghi, Kèyaè. Tako' kapolèyan, tako' anu polè. Pancèng ngala'aghi aèng polè, Kèyaè. Ngèbâca sè bâri' polè, ro, Bu. Èsarèpo polè. Nèka, ènomaghi bân marè bhâjâng, ghi, dâri mangkèn sobbhu sampè' dhuhur, asar, maghrib, isya, patadâ'. Èngghi, Kèyaè, sakalangkong salaman 100 polè. Dâpa' ka bârâ'eng tanèyan pas atolè. Ta' langkong, Kèyaè, pacokopa bârâmpa arè nèka, Kèyaè. Oh, nèka mangkèn ètto' bân marè bhâjâng sampè' kèdhi' isya nèka patotok. Èngghi, Kèyaè. Lagghu', Kèyaè. Kanto polè empèyan. Tarè. Kèra-kèra mon sabulân ollè bârâmpa, Kèyaè, nèka? 3 juta, Bu. Engkèng nyerepot, ghi' lo' mècet kèyaè rè. Wahahaha, iko. Rezekina ta' padâ. Pon, dhâddhi rezeki nèka termasuk sè ètangghung bi' ajunanèpon Ghustè Allah. Termasuk rezeki para rabu, jhudhu. Jhudhu nèka jhughân ètangghung bi' Ghustè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min. Bah, lo' teman maca'an Yasin kan. Boleh. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi, Maha Soccè Allah. Khalaqal azwaja kullaha, sè sadhâjâ bi' Allah nèka èparèngè jhudhuwân. Bâdâ bârâ', bâdâ tèmor, bâdâ attas, bâdâ potè, bâdâ celleng, bâdâ rajâ, bâdâ. Sadhâjâ bi' Allah èpapasangan. Mimma tumbitul ard. Sè tombu è bhumè nèka bâdâ lakè' binè' para rabu. Napa-napa polè manossa. Bahkan bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab At-Talqih. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi bahwa fawakih, setiap bu-tombuwân ka'dinto alakè abinè. Kèng alakè dhibi', abinè dhibi'. Kèng bâdâ sabâgiyân bu-tombuwânna mon ta' èpalakè'è ta' abuwâna, ghin palakè'è orèng. Napa? Kalèngkèng. Salak. Korma. Nèka ghin palakè'è orèng. Sè laèn alakè dhibi', abinè dhibi'. Bânnè coma tombuwân, sadhâjâ manossa nèka ampon èsiyappaghi jhudhu bâng-sèbâng para rabu. Manossa nèka ampon bâdâ jhudhuna bâng-sèbâng. Allah sè aparèng, mangkana jhudhu nèka kaulâ bân sampèyan ta' bisa thok-nyèthok dhibi'. Adhu pon pangaterrona, terro sè raddhin, terro sè renjhâng, potè, alèm, soghi, ollèna celleng, bâ'-jhubâ', reghâsân. Bâ kan èngghi, kan? Ma' ta' padâ bân sè èkaterro. Jhâ' bânnè pèlèyan jhudhu nèka paparèng dâri Ghustè. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ jhudhuwân èkabâk ta' patè settèl, cang sampèyan bân cang ghulâ. Padahal nèka ampon jhudhu menurut Allah. Kan bâdâ tor kadhâng, sè binè' raddhin, sè lakè', sampèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Mè' ta' endâ', jhâ' rèngan jhudhu. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman, ya, kok. Arapa makè bâ'-jubâ' jhâ' andi' Pajero? Makè ghântheng mon adhârâ'. Torè, kaulâ tanya sampèyan. Ghântheng kèng malarat, jubâ' kèng soghi. Mèlè sè kemma? Mèreng sampèyan, Ka'? Mèlè sè jubâ' kor soghi, kok. Mè' ontong ghulâ ta' abinè kanto. Jhâ' nongè paghâdhi ka Taiwan, kok. Ka Kamboja èko. Èkènè mutilasi ya kola nabi rèng dinna' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, rezeki ètangghung sareng Allah Subhanahu. Jhudhu ètangghung sareng Allah Subhanahu. Termasuk pottra. Karna pottrana ghulâ bân ajunan lo' bisa dhok-nyèdhok dhibi' ka sokanna Allah. Bâdâ Allah nèka sè aparèng pottra, bâdâ Allah sè ta' aparèng. Lillahi mulkus samawati wal ardi yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dzukur, au yuzawwijuhum dzukrana wa inatha wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Allah sè ngaratonè langngè' bân bhumè nèka, bâdâ sè aparèng, Allah kasokanna aparèng ana' binè', èpabinè' bi' Allah. Bâdâ kasokanna bi' Allah èparèngè lakè', lakè'. Bâdâ sè èkasokanè ta' andi' pottra, nèka jhughân kasokan paparèngnga Ghustè. Bâh, makè ta' andi' ana' nèka paparèng. Mangkana cèng sarana hikam kassa, al-man'u ainul ata. Terro kadhâng ta' èberri' nèka merupakan paparèng dâri Allah Subhanahu. Sè andi' ana' nèka para rabu, ka'dinto budiyân bhâkal salamet ghârâ-ghârâ arabât ana'na. Sè ta' andi' ana' bhâkal salamet ghârâ-ghârâ sabbhâr ta' andi'. Kaulâ bân ajunan sè andi' ana' arabât ana' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ arabât ana'. Sè lo' andi' ana' sabbhâr. Laènna èberri' ana' ta' èberri' ana' kadhibi' pas sabbhâr. Èpakowat dhâbuna Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè sabbhâr ketika ta' èberri' ana', maka budiyân sè andi' ana' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ aladhin ana'. Sè ta' andi' ana' maso' sowarghâ. Bahkan ghânjhârânna budiyân ta' bisa mètong sakèng dâri bânnya'an. Sehingga andi' ana' bân ta' andi' ana' nèka padâ paparèng, andi' ana' nèka ontong, ta' andi' ana' nèka padâ ontong. Mangkana nabbhi nèka cem-macem. Bâdâ nabbhi nèka pottrana bânnya', para rabu. Sèra? Nabbhi Adam bân Ibu Hawa nèka andi' ana' binè' 24, andi' ana' lakè' 23. Mangkana mon mangkèn bâdâ mantan paèdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan sè kaduwâ papadâ'aghi akadhi ajunan mapolong akadhi Nabbhi Adam bân Ibu Hawa. Nèka sacara ta' langsung mantanna èdu'aaghi andi' ana' 47. Bânnya' pottrana Nabbhi Adam, palèng bânnya'. Bâdâ nabbhi nèka pottrana lakè' kabbhi. Sèra? Nabbhi Ibrahim nèka ta' andi' pottra binè'. Pottrana lakè' kabbhi, para rabu. Bâdâ nabbhi nèka pottrana binè' kabbhi. Sèra? Nabbhi Lut. Bâdâ nabbhi nèka ta' andi' pottra lakar. Sèra? Nabbhi Yahya. Dhâddhi ta' andi' ana' nèka bânnè cacat, karna mon ta' andi' ana' nèka cacat, Nabbhi Yahya berarti cacat. Bhunten, andi' ana' nèka paparèng, ta' andi' ana' nèka papa. Dhâddhi kabbhi nèka merupakan kasokanna Allah, bân sè èkasokanè Allah nèka pastè bhâghus, para rabu. Amin. Allahumma. Kaulâ bân ajunan, para rabu, èparèngè odi' bân matè nèka sè nangghung Ghustè. Èparèngè jhudhu nèka sè nangghung Ghustè. Èparèngè rejhekkè nèka kasokanna Ghustè. Mon kadhung Allah aparènga makè ta' maso' akal, Ka'. Pagghun dâpa' ka ghulâ bân ajunan. Karna rejhekkè nèka kasokanna Allah. Ghulâ carèta'aghi. Dan ghulâ para rabu sekitar kèngèng 20 arèyan dâri mangkèn katamoyan. Dâri ka'dimma? Bondowoso. Ka compo', cuman ta' tapangghi karna ghulâ ampon berangkat kol 8, tamoy nèka sekitar dhuhur dâpa' ka compo'. Biyasana tamoy nèka dâri jhâu mon ka compo' nèka mon ta' tapangghi bân dân ghulâ. Biyasana masang jadwal, nolès ka buku, pas nyabâ' nomer HP, tangghâl sanapa sè èkasokanè, masang nomer HP, orèngnga molè polè biyasana. Dhâddhi kalagghuna ghulâ pandâteng, ècocokkaghi bisa ta' bisana bâdâ nelpon ka tamoy. La nèka bhunten ta' molè nèka, bân binèna bân ana'na. Iyâ jhâ' rèngan ta' molè, èpamolèya dâ'. Jhâ' rèngan tuan rumah, ghu. Toron, bi' ghulâ binè nelpon, "Anu, Ka', kasokan adântè'a sampèyan, cèpon." Bi' ghulâ robbhi kamar, pajhâu kamarra, Lè'. Polana bân binèna. Bâ tako' sowarana kèdhing. Bâbânnè tako' sowarana labâng, kassa' kan ta' nyaman mon pas towan roma notop labâng santa' ghâllu kèdhing tamoy kan parasaan, Ka'. Dhâddhi pajhâu. Ghi' lagghu para rabu, karna ghulâ dâpa' kol 2 malem, akhèrra ghi' lagghu èpangghi bi' dân ghulâ la apolong bân tamoy sè laèn. Dhâddhi ghulâ ètanya'aghi, ètanya'aghi dâ'-adâ' polana nèka molaè bâri'. Sè dâri Bondowoso èngghi. Èngghi, Kèyaè. Manabi bâdâ kasokanna, anu, Kèyaè, sè laèn tanya'aghi ka adâ', tèghâl ghulâ dhâggi' di-budi bisik-bisik, "La, la, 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 aotangnga pèssè ca'na ghulâ." Bâ matan bâ' ètanya'aghi nya-bânnya' orèng, pas mènta dhâggi' di-budi. Iyâ, tamoy sè laèn bi' dân ghulâ ètanya'aghi dâ'-adâ' para rabu. Tamoy sè laèn molè kabbhi, karè nèka ta' molè, èngghi jadwal bi' ghulâ. Manabi masangnga jadwal ajunan, pas ajâwâb, "Bhunten, Kèyaè, bu, ngènjhâma pèssè ongghu ca'na ghulâ." Napa kasokanna ajunan bi' ghulâ? "Bhunten, Kèyaè, dân ghulâ kèng niyat tasakkuran." "Oh, alhamdulillah, salamet pèssè rè ca'na ghulâ." Tasakkuran kadhi napa? "Dân ghulâ, Kèyaè, ri'-bâri'na niyat usaha atro ajhuwâlânna. Kèng dân ghulâ nèka bingong, tempat sè rapa' nèka è ka'dimma onto' abângon toko, bân napa sè èjhuwâlâ kèra-kèra?" Dâlem kabâdâ'ân bingong ka'dinto, Kèyaè, dân ghulâ pas amèmpè, è lem mèmpè pas èrabui ajunan. Lha, jin sè kemma sè aropa engko' ca'na ghulâ. La dhâddhi ap-sa'ap ghulâ la. Lantar katèdungnga orèng apa? Terros, la ajunan è lem mèmpè pas aberri' petunjuk, Kèyaè, tana nèka sè èpakon bângon, pas nèka sè èpakon jhuwâl. La bi' ghulâ pas èkalako nèka, Kèyaè, tana nèka ongghu sè èbelli, èbângon, pas sè èpetunjuk ajunan sè èjhuwâl. Alhamdulillah, Kèyaè, ghu ta' pas sukses mangkèn, Kèyaè. Kasokanna Allah, kabhârengngan idinna Allah. Ètoro' ponapa sè èbâli sampèyan è lem mèmpè ghu ta' pas sukses, pas mangkèn hasèl. Dhâddhi ka' kanto ghulâ mangkèn kèng niyat tasakkuran dâ' ajunan, pas makalowar amplop bâdâ pèssèna, pas tebbel ka' èngghi. Nèka tasakkuran dân ghulâ. Ghulâ ta' asaromasa jhâ' rèngan ghulâ lo' toman maso'an ka mèmpèna orèng. Bâ ta' toman maso'an lem mèmpè ghulâ. Mon maso' lo' tomanna mèmpè, dhâddhi maksodda lo' toman maso' ka lem mèmpèna orèng, papentong bân aèng dhibi' ko'. Wahahaha, ko'. Pas ro-moro ajhulubâng ka dân ghulâ nèng. Apa jhâ' rèngan ghulâ ta' andi', ghulâ kan bânnè kèng jhâ' bânnè ghulâ sè usul, iyâ bânnè ghulâ sè nyoro. Ghulâ ta' andi' usaha sakalè, jhâ' ghulâ ta' long-nolongè sakalè, pas ro-moro aberri' pèssè ka ghulâ. Ètola' bi' ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ, "Bhunten, bhunten, bhunten, bhunten," sanèka bi' ghulâ. Ètola'. Hah? Dâ' iyâ sè teppa', Bu. Dhâddhi sampèyan kalakèna ro dâ' iyâ. "Bhunten, bhunten, bhunten," dâ' iyâ, rè. Para rabu, polana ghulâ ta' endâ' ghu ta' pas èpaksa, Ka'. Èpaksa pas èsabâ' kassa' dhibi'. Iyâ jhâ' rèngan orèng amaksa, Ka'. Tako' pas ta' saè kassa' èngghi ghulâ makala, Ka', èngghi. Kèng makala, Bu. Mon pas orèngnga pas ngamok, Bu. Mon pas kala', kala', mon ta' èkala', Bu, padâ bângnga tokar, dhâddhi nabâng aman dân ghulâ. Ghulâ. Ajiyâ pas lo' parcajâ sampèyan. Dhâddhi kèng nabâng saè, tako' pas orèng ngamok, Kèyaè, tako' kan ta' saè, ta' oca'na tamoy, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ èngghi neng-enneng makala. Bu, la torot, Ka'. Oh, teppa' ghârèng apa kakè jâ, yu? Ghulâ makala para rabu. Ya Allah, tamoy nèka palèman para rabu. Sampè' mangkèn ghulâ ta' ambu sè adu'a. Dhâr bânnya' arèng amèmpè, ya Allah, canggu. Dhâr bânnya' atongghâl. Mon pas bânnya' sè amèmpè nga' nèka para rabu. Apa? Lagghu ghi' lagghu pas dâteng dâri Ghârung rè ka roma. Arè pas ka roma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'dimma?" "Ghârung, Kèyaè." "Manabi masanga jadwal, ghi?" "Bhunten, Kèyaè." "Parlo napa, Lè'?" "Ghulâ mènta pertanggungjawaban, Kèyaè." "Pertanggungjawaban napa?" "Ghulâ amèmpè du kalè, Kèyaè." Ya, bi' ghulâ tèngghu, mon sè ngoca' nèka omor 20, ghulâ jâwâb sanèka, "Walid na' Dewi boleh?" Kèng mon sè manamoy nèka omor 50, ghulâ jâwâb, "Sapora, Bu, ghulâ ghi' istihorowa ghâllu." Dâ' iyâ, Ka'. Insyaallah petteng istihoron marèna. Ya Allah, otabâ pola ta' ka roma, Lè', pola nelponna 0823, tolès, Lè'. Dhâddhi ghulâ mèkkèr para rabu, pantes ghulâ bân ajunan bân marè abhâjâng, ka'dinto sè èbâca, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu." Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Mon Allah sè aparèng, tadâ' bisa alang. Kèng mon Allah sè nyegghâ, tadâ' sè bisa aberri', para rabu. Dhâddhi, odi' matè kaulâ ajunan, rejhekkèna kaulâ ajunan, jhudhu kaulâ ajunan, pottra kaulâ bân ajunan ampon ètangghung, ampon ètantowaghi sareng Ghustè. Kèng bâdâ sè lo' ètangghung, Ka'. Terrossaghi lagi. Sèttong, èlmo. Ah, nèka lo' ètangghung nèka. Èlmo nèka lo' ètangghung. Nomer dua, salamet. Nèka lo' ètangghung nèka. Nèka kodhu dhing bâng-sèbâng nèka. Mon sè laèn ghellâ' ka sampèyan, sampèyan makè ta' alako apa ghun odi', Ka'? La jhâ' alako, paghun adhâ'âr. Carana, ngampong. Bâ mon ta' alako terro ngakan. Apa ongghuwân nèka? Kèng mon èlmo nèka ta' bisa èampongngaghi para rabu. Jelas? Salamet nèka kodhu nyarè dhibi' ghulâ bân ajunan. Duwâ' nèka kodhu nyarè. Sèttong, èlmo para rabu. Torè parhatikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây makhluk nèka bânnya' macemma. Sakèng dhâri bânnya'na macemma makhluk Allah, sampè' ghulâ bân ajunan ta' bisa mètong. Ta' bisa, Ka'. Mè' mètongnga dâ' remma. Jhâ' tor kadhâng makè samangkènan ghulâ bân ajunan ghi' ampo mangghi hèwan sè bentu'na nè-bânnèyan. Kan ghi' bânnya' makhluk sè ghulâ bân ajunan ta' onèng, ro-moro mangghi, mè' bâdâ hèwan nga' jiyâ. Sakèng dhâri bânnya'na makhluk Allah. Macem-macemma makhluk Allah nèka luar biasa bânnya'. Molaè dhâri makhluk Allah sè kolè'na lècca'. Anapa, Kèyaè? Oke, nyambung. Kapan nyambung lo' lècca'? Loh, maksudnya kadhi napa, Kèyaè? Makhluk Allah sè kolè'na lècca' nè cacèng, Ka'. Apa sè èpèkkèr kakè, yu? Wah. Bâdâ makhluk Allah nèka sè èghâbây kolè'na gerra. Ayo. Apa, Bu? Hahaha. Tanggiling. Onèng tanggiling? Kèng dhâri sadhâjâ makhluk Allah sè èghâbây nèka para rabu. Coba perhatikan. È dhâlem Al-Qur'an sè èdhâbuwâghi dha'if nèka manossa. "Khuliqal insanu dha'ifa." Manossa èghâbây dhâlem kabâdâ'ân apes. Ulama bânnya' nafsèrra dha'ifa nèka. Bâdâ sè adhâbuwâghi polana rèng lakè' nèka ta' cokop sèttong rèng binè'. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi adhâbu, "Hadza 'amun fi kulli hal." Sè èmaksod manossa apes nèka dari semua bidang manossa itu lemah. Apes. Ta' padâ bân makhluk Allah sè la. Coba, manossa nèka para rabu, amolaè ghi' lem tabu' la parlo ka orèng laèn. Bhender? Makhluk Allah sè laèn bhunten. Manossa nèka ghi' lem tabu'. Coba, jhâ' masibuk ka orèng pon. Ghi' lem tabu', embu'eng la èpangèdam. Terro bhârâng sè ta' osom. Ghi' lem tabu', embu'eng la èsèksa. Bâu. Kan bâu, kan? Bâdâ sè bâu nasè', ngakan nasè' pas lo' endâ'. Lontong dâ' karèna. Pola nyangghu arta sè èghâbây lontong pon. Bâdâ sè bâu arè ta' endâ' arè. Bâdâ sè bâu lakè, ka lakèna dhibi' pas bâji'. Anèng ka lakèna madâjâ lebur. Bâdâ, bâdâ, Bu. Kaulâ toman mangghi rèng binè' nèka bâu kalambhi. Ta' endâ' kalambhi karo sampè' rettho, Ka'. Salama ngandung, lo' endâ' sakalè ka kalambhi. Èpangandung polè bi' sè lakè. Jhâ' la karo sampèran malolo para rabu man ka' kemman. Ghi' lem tabu' manossa nèka la bhuto. Bi-lebbi kaulâ bân ajunan biyasana pas bâdâ salameddhân pèlèt kandung, pèlèt betteng, ta' ènggi? Jhâ' ghi' lem tabu' la jhâng-monjhâng tatangghâ. Coba tèngghu mon sapè. Nang-tennang, dimma bâdâ sapè ngèdam? Dimma bâdâ sapè bâu? Toman mangghi bâdâ sapè pèlèt kandung. Manossa nèka, ya Allah, rembi'â ghâjâ' bân ghâridhu, mabârâ' jâgâi, matèmor jâgâi, madâjâ jâgâi. Sapè napa-napa ollè tatangghâ rembi'â orèng tatangghâna taowa. Sè andi' sapè tor kadhâng ta' tao jhâ' sapèna rembi' ètemmo ghi' lagghuna. Manossa nèka, ya Allah, bilâna ta' ollè tèdung, ghi' bâdâ pendorong, Ghi' bâdâ buka' èttong, buka' duwâ', buka' tello'. Sapè buka' dhibi' dâ' iyâ la ta'? Apa ta' ènggi? Sapè. Mala makhluk Allah nèka bâdâ sè coma sèttong budhu. Kocèng saos bâdâ sè abudhu empa' lèma'. Mangkèn è compo' nèka bâdâ kocèng abudhu 10. 10, Ka', ghulâ mèkkèr, ya Allah, mon pas manossa abudhu 10, jebbol 10. Bâh, 10 mik nèka lho. Bâh, sè asalameddhân kan 10 arè berarti mon 10, Bu'. Bu, padâ iyâ kakè. 10. Kajâ bân mabingong manossa nèka. Èngghi napa ènggi? Manossa nèka lahir para rabu, la ya'lamuna syai'a. Yakhrujuna min butuni ummahatihim la ya'lamuna syai'a. Manusia-manusia itu keluar dari perut ibunya, dia tidak tahu apa-apa sama sekali. Ta' nèng-onèng ponapa sakalè para rabu. Coba, bâji' kassa. Keluar, keluar dari tabu'. Makè mella', kassa ta' ngatèla'. Mon ta' dâgâ 40 arè. Coba mon bâdâ bâji' pas nèka tèngal, ghu kèra akèddhep. Lo' ngatèla', ta' onèng ponapa sakalè. Kèng ghulâ bâghetton, Ka'. Bâji' nèka makè ta' nèng-onèng sakalè, mon kasoso mè' tokang. Kasokana Allah. Abâ kan ènggi, kan karo nèka, laènna kan ta' tao bâji' nèka. Mon makhluk Allah sè laèn, sapè nèka rèng bi' kol 7, kol 8, nyarè rebbhâ jhâlân dhibi'. Manossa nèka sè bisa ajhâlân, abit nangghing ajhâri ghâllu, toju' nangghing ajhâri. Ènggi kan? Makhluk Allah sè laèn ta' osa ajhâri. Rèng bi' mangkèn para rabu, rèng bi' mangkèn nèka. Aghâlâjâr mangkèn, kalowar mangkèn langsung abhulu'us mangkèn. Manossa nèka abit proses. Ghulâ bân ajunan nga' mangkèn la towa nga' nèka. Alakowan apa saos nangghing ajhâr, mon ta' èajhâri ta' tao. Bhender? Alakowan apa ghulâ bân ajunan? Makhluk Allah sè laèn ta' osa ajhâri. Corokcok aghâbây lèbun nè ta' ajhâr. Ebbhu aghâbây lèbun lo' ajhâr. Tokang dhibi'. Bâlâbâ aghâbây roma kassa, ring-jhâring kassa. Ghu ajhâr kassa, Ka'. Kèng makè ta' ajhâr, tèngghu ollèna ghu ta' ghântheng, pang-pangnga loros. Ella' antara pang-pang ka pang-pang padâ kassa. Presisi. Terros sè bhunter kassa, bi' sampèyan coba pas okor. Ghu ta' padâ kabbhi, ellang kassa padâ. Padahal ta' ajhâr. Padahal jhâringnga kalowar dhi-budhi. Jhâ' kalowar dhi adâ' mè' pola èkèkkèr pola. Kalowar dhi-budhi ma' bisa loros. Manossa nèka aghâbây roma nangghing ajhâr sè bit-abit. Sè la la ajhâr sè aghâbây ghi' nangghing kenca, ngangghuy talè. Ghi' dâ'-adâ'eng loros, pan masang keramik nyelèrong èlang sèghuna, Ka'. Bânnya' keramik lebbi. Nèka manossa nèka para rabu, manossa nèka mon ta' ajhâr ta' bisa. Salaènna makhluk sè nyama manossa nèka pa'-napa ta' nangghing ajhâr. Coba tèngalè makhluk sè laèn. Adâ' sè ajhâr, kabbhi langsung tokang. Manossa nèka mon ta' èajhâri ta' bisa. Abâli' nangghing ajhâri, toju' nangghing ajhâri, ajhâlân nangghing ajhâri. Napa-napa polè èlmo kaulâ bân ajunan, tadâ' manossa nèka ta' ajhâr nèka langsung onèng para rabu. Kaulâ bân ajunan kodhu ajhâr, mon ta' ajhâr, ghâlânon-ghâlânon sapora. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan orèng biyasa, pottrana kèyaè mon ta' ajhâr ta' kèra onèng. Pottrana kèyaè, rèng seppona alèm, kèng ana'na ta' ngajhi. Lo' kèra onèng, karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr, èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Tèngghu makè ma'-kamma. Èlmo nèka lo' ètoronnaghi, sè ètoronnaghi nèka mengngè. Bâdâ iyâ, Bu', mon mengngè ètoronnaghi. Tèngghu, mon bapa'na, hik, dè. Tèngghu ana'na, hok. Kèng mon èlmo para rabu ta' mangghi ghulâ bân ajunan. Rèng seppona polana alèm, ana'na pas ta' ngajhi, pagghun ta' kèra onèng, makè la rèng seppona alèm. Sabhâligghâ, makè rèng tanè rèng seppona kèng mon ana'na èsabâ' ka madrasah, ana'na èsabâ' ka pondhuk, pagghun onèng. Karna ana' ta' kodhu padâ bân rèng towa, tergantung èlmo para rabu. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè orèng tanè biyasa mon ana'na ngajhi pas ta' alèma. Malèng saos. Malèng nèka ana'na belum tentu dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Jhân sara èko. Besara'an malèng, Bu'. Jhâ' la malèng bân copet èko bâlâ padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è Al-Fauzu wal Wari, ka'dinto nonjhu'aghi ampon bâdâ tandhâ bahwa pottrana ajunan bhâkal ngartèya èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr èbukka' atèna, èlmo ghâmpang maso'en, bân èlmo sè maso' ka'dinto bânnè coma dhâddhi èlmo pangaonèngan bisaos, dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi ta' cokop coma èlmo, nyo'onnaghi ka Allah mandhâr èlmona manfaat. Amin. Mangkana sabbhân taon paèbâdâ'aghi haflatul imtihan wal ikhtibar nèka. Anapa nèka mè' nyamaè imtihan? Mangkèn-mangkèn purna siswa, wisuda. Tapè intina kan imtihan. Imtihan nèka ujian para rabu. Ikhtibar nèka padâ. Haflah nèka perkumpulan, haflatul imtihan, perkompolanna ujian, awil ikhtibar, perkompolanna ujian. Apa-napa mè' nyamaè ujian? Setiap akhir taon pottrana ajunan nèka èlmona èuji ka'anto ètes. Lastarè èuji, sè mampu èpaongghâ kellas. Kan sanèka kan, ghi? La, èlmo sè ampon èujiyaghi nèka ma'lè dhâddhi èlmo sè manfaat, akhèrra pas ènyo'onnaghi salamet ka Allah. La, asalameddhân èlmona na' poto ka'dinto kadhi mangkèn, pas ènyamaè imtihanan, mè' ènyamaè perkompolanna ujian. Polana pottrana ajunan lastarè èuji èlmo sè èkaollè mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi ta' cokop coma andi' èlmo, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwaghi, salah satunya Al-Imam Ghazali adhâbu, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa ka'dinto para rabu bhâkal calaka, kecuali orèng sè andi' èlmo. Sè andi' èlmo nèka lo' kèra calaka budiyân. Bâ' cokop andi' èlmo. "Wal alimuna halka illal amilun." Makèla sè andi' èlmo bhâkal calaka kecuali orèng sè ngamallaghi èlmo. Kapan ngamallaghi èlmo nèka bâ' salamet, ta? "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Sè ngamallaghi èlmo pagghun calaka, pagghun maso' naraka, kecuali orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi. Dhâddhi kodhu andi' èlmo ghâllu, kodhu amallaghi ghâllu. Pas èamallaghi kodhu ikhlas atèna bâru ngèbâ sala. Bi-lebbi zaman mangkèn nèka. Mon ta' ngangghuy èlmo. Jhâ' mangkèn nè ghulâ bân sampèyan. Ka malaèkat bân ka CCTV, nè tako'an ka CCTV mangkèn. Mon karo kèngèng kabâlâ, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Bâdâ Raqib Atid, na. Sènga' jhâ' ampoco'-kèco'an makè tadâ' orèng, bi' malaèkat ètolès, "Abbhuy, toko bânnya', ghulâ èlang." Kèng mon bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV," aman. Mangkèn nèka ka Allah bân ka polisi, tako'an ka polisi. Mon karo èkabâlâ, "Sènga' Allah ta' tèdung, Allah ta' ngantok," pagghun meller. Kèng mon èkabâlâ, "Besok akan ada razia sepeda blong," haram adâ' sepeda kalowar sakalè. Mangkèn parjhâlânanna mobilan lancar maghi dâri Bhângkalan, jhâ' adâ' sepeda sakalè. Pokok rassana tabiru ka tèmor nèka rassa tol para rabu mangkèn nèka. Adâ' sepeda, maghi bâdâ ghânthang kasorangan nèka lo' ètemmo orèng, jhâ' akop-tèkop ahelman kabbhi mangkèn nèka. Tako' labu, tako' polisi. Maghi ghulâ padâ tako' kèya. Tapè mon la èlmo sè èpasangngaghi, kèng mon èlmo sè èparèngaghi, insyaallah bhâkal salamet. Amin. Amin. Kèng sè heran sanèka mangkèn. Mon abahas orèng alim, rèng lambâ' bân rèng mangkèn kan aliman mangkèn orèng. Kèng sè dhâr-bhendhâr mè' bânnya'an lambâ' orèng. Bâ lambâ' kan bânnya' ta' patè alim. Jhâ' orèng lambâ' nèka ghâlânon, kèng ngèdhing bhertâ ghulâ. Ca'èpon mon maca Fatihah lambâ' nèka walallallin. Kèng makè walallallin dhâddhi bhuju'. Mangkèn makè è Bhângkalan waladdallin, kèng dhâddhi jhârângkong. Kan bhidhâ jhâu, ta' ènggi, Ka'? Anapa ma' bisa sanèka? Dhân ghulâ enga' ka dhâbuna Imam Malik. Imam Malik adhâbu sanèka, "La yasluhul amru hadhil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Urusan ommat nèka ta' kèra beccè' mon ta' nindhâ cara sè kona, sè cara kona ka'dinto toman ngèbâ dâ' kabhâghusân. Anapa lambâ' nèka orèng ta' patè alim mè' teppa'? Lambâ' nèka orèng bânnè coma nyarè èlmo, tapè barokah sè èpakaadâ'. Mangkana lambâ' nèka para rabu, terro ollèya barokah nèka, napa'a saos lambâ' nèka pagghun èkalako. Sampè' lambâ' nèka mon nerraghi pottra nèka èpatoro', "Matoro' abudhu', Kèyaè. Mon nakal, Kèyaè, tokollaghi, Kèyaè. Palèca' kor jhâ' pamatè, ko'." Dhâddhi makè lèca' kor jhâ' matè, Bu. Bâh, ana' ang. Sapa bunda jâ? Lèca' odi' polè dâ' remma, Bu. Sapa andi' binè rè, Ka'? Jâ'. Lè lambâ' nèka mon raghi ana' kan sanèka tokol kaè, palèca' kor jhâ' patè. Kan sanèka mon lambâ' kan ghi. Mangkana lambâ' nèka mon bâdâ na'-kana' ètokol bi' ghuru èpènthong bân penghapus, ketthok èontallaghi, èpanjhâlin bettessa. Nèka mon ka roma pas atotoran ka rèng towa, èsantap bi' rèng towa. Ètambâi kèng kakè ta' entos. Mon entos ta' kèra ètokol bi' ghuruna. Mon mangkèn pas ghuru nokol meccot santrè nèka. Duwâ' bilâ'na, mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka madrasah sè bârâ'ân. Tapè nèka è Bhângkalan, è Bhângkalan sapora, sapora. Mon è kanto ta' ngoca'a polana sara'an ka' èngghi. Dhâddhi nèka è Bhângkalan, è Bhângkalan. Abâ kan jhâu para rabu. Ghâlânon. Bahkan mangkèn nèka sè lebbi bahaya polè, sè èangghep kèyaè rajâ nèka mangkèn mon soghi. Mon ta' patè soghi, makè la alim mangkèn lo' patè molja. Ghuru tolang ngajhâri alif, ngajhâri Qur'an, ngajhâri tona bhâjâng, kèng mon ta' soghi, èpèntè tolong motoron ghentèng, Ka'. Haram, kèng mon soghi mangkèn ghâridhu para rabu makè ta' patè alim mon soghi. Ghulâ ta' akandhâ orèng. Kholil Yasin nè. Ghulâ nè, iyâ kan bânnè kèyaè la. Kan ghulâ bânnè kèyaè, Bu, kèng karo polana ghântheng, dhâddhi sampèyan cambur, tèngal. Berarti lo' parcajâ sampèyan jhâ' ghulâ ghântheng. Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Adâ' iyâ. Dan ghulâ nèka para rabu sèttong bâkto toman èberri' ènjhâman mobil Pajero bi' orèng. Dhâddhi ghulâ toman amobilan Pajero kèng èberri' ènjhâman ta' noro' andi'. Ka pangajiyân pas ngèbâ Pajero nèka. Abbhu, mon tempona ngèbâ Pajero nèka para rabu. Jhâ' rèngan amolaè bâgi' dhi' ujâu ka sabansèr sè berka'. Yâ. Wah, èkawal kadâ'. Pon ngèbâ Pajero, Ka'. Ngèbâ Ertiga ghellâ'. Jhâ' sè maso' è kanto sèttong bân sepèda ta' nèng maso' ghulâ. Sè bâdâ è adâ' Kè Hadin Modâi. Kawan maso', "Kèyaè, kèyaè." "Enjâ' bânnè, bânnè kèyaè ko'." Coba ngèbâ Pajero. Mon ta' mellè dhi' lao' sepèda èkèpaddhâghi kabbhi ghi. Apa ongghuwân, Ka'? È bârâng compo' nèka bâdâ dhisa nyamana Dupo'. Ghulâ toman ka pangajiyân ka Dupo' nèka. Dhi' compo' nèka 14 kilo. Polana jhâlânna jhâlân eccor, cor-ancor. Pas dâri Dupo' nèka ghulâ ghi' ngallèya dâ' ka Sangka. Dhâddhi samalem pangajiyân duwâ'. Mon amobilan ta' nottoti ghulâ. Akhèrra ghulâ asepèdaan ngèbâ Jupiter para rabu. Yâ la, ta' ètemmo jhâ' ghulâ. Ghulâ dâpa' adâ' sè nyapa. Polana ta' èna-karèna ghulâ entar ka tokang parkir. Entar ka tokang parkir, jhâ' la adâ' sè nyapa. Dhâddhi ghulâ entar ka tokang parkir, matabâr dhibi' ghulâ. Ghulâ pas ngoca' ka tokang parkir, "Ka', sepèda ghulâ jhâ' pamaso' ghi. Ca'na ghulâ mon èpamaso' sè èpakalowar tako' malarat bi' sepèda laèn dhâggi'." Polana ghulâ aghâr ngallèya, "Jhâ' pamaso' ka' ghi bâ' è lowar, tako' sè èpakalowar dhâggi' ta' bisa." Pas èjâwâb, "Bâ' ka dâlem, Cong, bâ' ka dâlem, Cong, dâlem, Cong." È dinna' rè dhâggi' kennengnganna mobilla kèyaè ko'. Yâ. Èpamaso' bi' ghulâ. Yâ, jhâ' la rowa ka dâlem, ghi' cong-kacong polè ko'. Dâlem, Cong, dâlem. Enjâ' ghulâ kapan apidato ngara pèkkèr-pèkkèr, "Duh, masih ghellâ' sè amit, duh, ngara." Yâ la, ghulâ kapan kalowar, sepèda ètemmo la bâdâ è lowar, bân kat-berkaddhâ bârâ. Enjâ' bi' ghulâ, herrâ jhuko' bi' ghulâ. Yâ enjâ' jhâ' ra-sara, makè la kèng ta' tao masa pa ta' nèngghu YouTube lè ka para rabu. Yâ enjâ' makè ta' tao YouTube, kan mowana lè ghântengnga kan la laèn, jhâ' la ngarè pa ta'. Baca akopa' engkabin ko' aghi marè. Sapa minta nyanyi aja? Apa? India. Pola sala ngonjhâng ajunan kèyaè. Pola ngonjhâng Halili teppa' ka Holil. Ghulâ ustad, yu. Apa kèng polana ghântheng nyengghurâ Nizar ko'? Yâ, enjâ' arè kèyaè kabbhi rè, Bu. Pas acarana acara imtihan, pas soro nyanyi India, kan ta' cocok, Bu. Bânnè kèng ta' ghellem, kan ghulâ èpatodus nya'-bânnya' ngorèng bi' empèyan. Coba kala' todus dâ' iyâ, coba India, coba lagu-lagu religi dâ' iyâ, lho. Lagu-lagu yang mengandung hokom. Torè jhâ' sampè' loppa atobhât dhâri dhusa, ma'lè ta' maso' naraka. Teri-teri akomi. Adâ' ngalto'. La paddhâng ponakanna Salman Khan pècèng-pancèng dinna'. Lanjut. Enga' tang binè kakè. Kadhung èberri' korang. Bâh, lagu maksoddhâ. Pon, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pramèla ka'dinto. Odi' matè ampon bâdâ sè nangghung, ta' osa ruwet. Dhunnya ghulâ bân ajunan, sè penting usaha, hasèlla pasra'aghi ka Allah, para rabu. Ghulâ bân ajunan, mas'ala ana' jhughân ampon ètantowaghi bi' Allah. Kèng mon èlmo, mon ta' nyarè ghulâ bân ajunan, tadâ' orèng sè lahir dâlem kabâdâ'ân pènter. Mangkana ca'èpon ulama, "Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahil." Èpakon ajhâr karna tadâ' orèng sè rembi' dâlem kabâdâ'ân onèng, bân orèng sè andi' èlmo ta' padâ bân orèng sè bhudhu. Alhamdulillah, pottrana ajunan ampon bâdâ è tempat sè teppa', ampon èpangajhi, ampon èpaajhâr. Insyaallah, ampon ngaghungè èlmo. Torè tinggal du'aaghi mangkèn, mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Mandhâr dhâddhi èlmo sè ngèbâ kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin. Bân mandhâr bisa'a ngèbâ rèng seppona dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Bân, dân ghulâ messenna ta' langkong pottrana tarakataghi para rabu. Tarakataghi. È ka'dinto pastè èmolang, è ka'dinto bi' kèyaè pagghun èdu'aaghi. Kèng mon coma kadhibi' sè ngatèng para rabu, makè la dâpa'a abit. Kèng mon èkaduwâi, torè tarakataghi. Carana tarakat kadhi ponapa? Ca'èpon ulama, mon bisa èpasaè setiap katerbi'na saè. Ta' bisa, Kèyaè, dân ghulâ alako bân arè. Mè' pola bisa tèdung malem, jâgâ pas tahajjud pènta tengnga malem. Ta' bisa, Kèyaè, ghulâ nèka lesso karna mon tèdung la cè' malemma. Mè' pola bisa ngajhi Al-Qur'an bân marè abhâjâng, pan ngajhi ka niyat, "Ya Allah, dân ghulâ ngajhi Qur'an kèng èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ sè bâdâ è Al-Fauzu wal Wari'." Al-Fatihah, pas ngajhi Qur'anna. Ta' sempat ngajhi ghulâ, Kèyaè, mè' pola ajunan asodâko bân kalowar bâdâ mal-amal, èghâbâyâ rebbhâna embu' bân eppa', bân èghâbâyâ tarakatta ana' sè bâdâ è sakola'an, Pangèran, pabhâghusaghi. Dân ghulâ orèng malarat, Kèyaè, saten bhuntenna bân arè jhâ' sampè' ta' ngèrèm Fatihah ka pottrana. Dân ghulâ èpessen bi' ghuru dân ghulâ, "Lil, bân arè ana'na kèrèmè Fatihah. Bân arè ka niyat ka Allah, kèrèmè Fatihah. Mon ana'na duwâ', jhâ' kèrèmè Fatihah sèttong, kèrèmè duwâ'. Mon ana'na tello', kèrèmè tello'." Ka niyat, "Ya Allah," ta' osa ca' Arab, ta' osa theng-mathengtheng. Khususan billah, ta' osa theng-mathengtheng. Dhâggi' empèyan theng-mathengtheng, pateppa' kaduwâna pètra sè èbâca, empèyan ta' osa. Nah, ta' osa Arab-Arab. Bân polè makè ca' Arab, malaèkat ta' parcajâ, potongan ta' ngennèng. Tèghâl ta' osa. Iyâ, lo, bapaknya. Dhâggi' pas enga' sè è Facebook ru, orèng Madhurâ pas èoca'è, èwawancarai bi' rèng Arab. "Wa bihadza na'rifu anna dzalika kullu." Amin, amin, amin. Padahal sè rèng Arab nèka siaran langsung lagi nge-live. Masalah kèng empèyan pèlak ca' Arab sakalè, lo, bapa' sè lakè' abit è Mekka, sè binè' abit è Mekka, padâ pèlak ca' Arab, nyaman sakalè. Mon atokar ro padâ ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna nyangghu istighosah sampèyan. Ma'lè ta' cè' dhâng-paddhâng ajhâ' atokar lakè binè. Dhâddhi ta' osa pas ila hadratin, ta' osa theng-mathengtheng. Sampèyan la sanèka. Ya Allah, Fatihah nèka bi' dân ghulâ èhadiya'aghina ka ana' dân ghulâ, Misnadi. Samoghâ'â. Ya wis, ya, bâ'â. Fatihah èkèrèmmaghina ka ana' ghulâ Dijah, ya Allah. Ya wis, la molèya bhâi ko'. Ya mon sala kabbhi, yu. Teppa' karè ngapa dinna', dinna'. Samoghâ'â kalabân barokana Fatihah, ana' dân ghulâ bi' ajunan èpadhâddhi soleh, mon binè' solihah, apal Qur'an, alèm èlmo syariat, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, rejhekkèna bânnya' tor halal, tor èparèngè jhudhu sè soleh, tor mabhunga ka rèng towa è dhunnya ka akhèrat. Ca' Madhurâ bhâi, Al-Fatihah, bâca Fatihana. Mon ana'na duwâ', dhâggi' kaduwâ' ka niyat polè. Maka ajunan sè ngèrèm Fatihah ka'dinto para rabu ka pottrana ajunan, sampèyan nèka pottrana bhâkal dhâddhi na' poto akadhi sè èkaniyat. Bâdâ dhâbu lakar. Bâdâ duwâ' parkara napa ca'na niyatta. Sèttong Fatihah, Suratul Fatihah lima quri'at laha. Fatihah nèka tergantung orèng sè èkaniyat. Mangkana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, "Mandhâr salamet, lancar rezeki, Al-Fatihah." Anapa Al-Fatihah? Kan èco-koco bi' orèng. Arapa mè' ta' Al-Baqarah? Lah, anapa mè' Al-Fatihah? Kan èco-koco bi' di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan? Ana ma' Al-Fatihah. Mè' sakejjhâ'-sakejjhâ' Al-Fatihah. Lakar bâdâ dhâbu, Suratul Fatihah lima quri'at laha. Orèng maca Fatihah nèka tergantung niyatta. Sèra sè maca Fatihah pas aniyat, maka sè èkaniyat bhâkal èpatekka bi' Allah. Sèttong. Nomer duwâ' sè tergantung niyatta nèka aèng Zamzam. Ma'u Zamzam lima syuriba lah. Ca'èpon Nabi Muhammad, aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Ajunan mon entar ka orèng dâteng dâri Mekka, pas èberri' aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr ca'èpon ulama. Maka tahan ghâllu aèng Zamzam è adâ'na lèsan pas kaniyat, "Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt atè kaulâ, pabârâssaghi panyakèt dhâhir kaulâ, kalabân barokana Zamzam, padâpa'aghi dâ' ka Mekka Madinah," marè aniyat baru aèng Zamzam nèka ènom. Bismillah. Apa? Pelka'. Bâdâ kèyaè pelka' dinna'. Pon. Orèng sè maca Fatihah, aniyat, niyatta ètekkanè. Orèng sè ngènom aèng Zamzam, aniyat, niyatta bhâkal ètekkanè. Orèng Ghârung pas ajâwâb, "Cang sapra kana', ko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam, aniyat ètto', mè' ta' ellem tekka." Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan para rabu. Iyâ ta' mentè ca'na Zamzam, iyâ mè' ta' ècampor. Jhâ' umroh mangkèn jhâtana nèng 5 liter. Dâ-padâna sè aziarah pas du dhisa. Èsèlèn ghâllu medrum. Pas èsellangè sanyo dâ' iyâ. Wah, makè bân sapèna mèlo. Iyâ kèng jiyâ. Lo' mandi. Dhâddhi bânnè hadis sè kalèro aèng Zamzam. Aèng Zamzam sè asli. Èdu'aaghina mandhâr dâpa'a kabbhi. Èdu'aaghina mandhâr tekka'a kabbhi. Terro dâpa'a ka Mekka. Ongghuwân. Maca sorat Al-Hajj bân malem Jum'at nèka èkawaris dâpa' ca'èpon ulama. Bân malem Jum'at maca sorat Al-Hajj. Empèyan, Bu', mon terro gratis, ghâmpang. Terro gratis, ya? Ayo, noro' engko'. Duwâ' saradda. Ngghi. Terro, empèyan. Sèttong saradda kodhu janda. Mon terro gratis, ya, noro' ghulâ nèka. Sè nomer duwâ', ghellem ècabbhi bi' binè ghulâ sè towa. Noro', Bu'? La burung, la. Ghi' buru, iyâ. Ghi' ta' ngènep, la. Dhâddhi merduwâ, iyâ, mane. Pon, dhâr padâ tekka kabbhi. Amin. Allahumma. Dhâddhi, tarakati èngghi pottrana lebbi sampèyan, Bu'. Tarakati ka niyat, bân arè maca'aghi Fatihah. Ta' sempat ngajhi tho', ta' sempat apasa, ta' sempat jâgâ malem. Asadhâka ta' mungkin bân arè ajunan. Bân arè maca'aghi Fatihah, napa bân marè maghrib kasokanna ajunan ka niyat, maka pottrana ajunan bhâkal èpadhâddhi akadhi sè èkaniyati bi' ajunan. Amin. Allahumma. Saka'dinto, sè bisa èpadâpa' sajjhâm langkong. Ngonjhâng dhibi'. Jhâ' la kèng ngampong ka madrasah, ma' ta' èbâghi molè ko'. Oh. Atoro' kakè jhâ' la torot. Iyâ, mon sè è bâbâ terros-terros, nyangghu ta' lècca' è attas. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', dhâr bâdâ'â manfaatdhâ. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân tekka hajhât dhunnya akhèrat. Na' potona ajunan dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Bhunten, kèyaè sè anyar rabu nèka sè adu'a marèn. Ghi' ta' napa, Kèyaè? Du'ana ajunan Sohibul Bait mandhi. Oh, mon adu'a. Èberri' duwâ'. Temmo sanèka bân Fatihana dâ' èkadhibi'i ghulâ ghellâ'. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong sadhâjâ, ta' langkong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabat al-fawzu wal wari. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal mus bin Nabi khairil wa bi ummil mu'minin. Nyo'on sapora sadhâjâ, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ kalèro dâri sè èpadâ pa' mornè karna ghulâ ènthèng, ghulâ bhudhu, nyo'on palorossaghi, nyo'on pateppa'aghi, bân nyo'on sapora'aghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.